Еза в курсе ю. Гайтан, гайтан. Хеза. А, заново я итла. Мовсар хьаллана. Мовсар хьаллана. Хьалла, мама, Ӏаш вац. Хьажал? Иду. Да как дела, Марик? Король, ну. А? Шо бала Ӏумар деза? Мовсар, а, ба, Бер, хьажал. Километр хьаман бал бу. Або, куно, гаур бацу. Алло. А, понадобится платок. Здоровье. Убираем платок.